Oke, kali ini kita mau unboxing helm yang belinya di Shopee. Ini bungkusan langsung dari Shopee yang dikirim ke saya. Oke, kita akan unboxing sekarang. Maaf, tangan sedang luka. Agak mengganggu sih. Oke, kita buka aja dulu. Kita cek ini NHK GP 1000 saya pesan kemarin. Ya, kita buka aja langsung. Jangan lupa di subscribe dan like, comment, answer ya, agar saya unboxing box-box lainnya dan paketan-paketan yang lain. Oke, langsung aja kali ini kita buka. Di sini cukup mengecewakan sih, soalnya kotak dari helm tersebut ada sedikit rusak. Tapi kita lihat dulu dalamnya. Ya wajar sih kalau kotak ini rusak. Namanya juga pengiriman, pasti ada lecet-lecet gitu. Kalau barang kita belum tahu. Oke, kita buka aja langsung. Ini bukannya agak sulit karena ada banyak lakban dan kondisi sedang hujan di sini. Makanya suaranya agak terganggu. Kalau kalian suka, kalian subscribe, like, dan comment, share agar saya bikin video selanjutnya unboxing yang lain. Oke, kita lihat ini ada GP 1000 NHK GP 1000 yang sudah double. Saya kemarin belinya dengan harga 300 sama pengiriman 49.000. Jadi semua 349.000 ya, hampir 350. Oke, kita buka aja langsung. Ini ada busa. Ini dilengkapi dengan bubble. Bubble apa itu namanya saya kurang tahu. Agar aman dalam pengiriman. Oke, barang sih mulus kalau kita lihat sekarang, tapi belum tahu dalamnya gimana. Oke, kita buka aja langsung. Oke, kita langsung aja buka bagian bubble pengamannya untuk melihat isi helm. Maaf kalau suara saya agak gimana gitu, karena saya baru mulai bikin YouTube. Ya, ini bungkus dari sarung dari helm GP 1000. Oke, ya kita langsung aja buka. Ini kondisi GP 1000 NHK GP 1000. Kalau daerah sini harganya sekitar 550.000.
Oke, kita lihat inilah GP1000. Dia sudah menggunakan dua kaca ya, ada kaca hitam sama kaca putih, dan sudah berlogokan dot dan SNI. Saya ngambilnya ukuran L. Ventilasi udara cukup baik, cukup banyak. Kalau dipakai saya belum memakai, cuman saya review dulu. Ini kondisinya, ini baru, belum pernah dipakai. Itu sudah menggunakan double visor. Oke, sekian video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.